Tapusin tayo ita! Awan ti ibati tayo uray na isa! Ibusan tayo ti biagda! Napalabas, napan ni Gunday ijay sinamar, ket nagbaligi anang ipakaammo iti dakes apanggep dakulig o. Ariribuken da ti panagidaton dagitoy para kadagiti minatay da. Ni manayon asigod akayan ayat na, ti mismo anang ibagaan na. Ket dita, nakapagsagana da manayon, nagatras dagiti tagasaguday iti nasao aranget, gaputad dan napasag kadakwada. Kabayatan na, ijay met sinamar, naawanan met itigasat ti maysa akadwa damanayon. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Pumanaw kami di tinagbedingan. Tamamati ak nga awanin dagiti kabusar. Pangulo, naawanan iti gasat ti may sakadwa tayo. Anya? Grabe gayam ti sugat na, Pangulo. Kat sana nabaalan ngay nagasan dagiti kakadwa. Dagiti awanan bain a kabusar. Basol da daytoy! Basol da! Pangulo, agibalas tayo. Wala, asikaswen tayo dagiti nasugatan. Kat pumanaw tayo di tinagbedingan. Wan, Pangulo! May sakada kami tinaawanan itigasat. Anya? Talaga saanin anasaya at timapaspasamak linaya. No saan kami mat alumaban. Ad-addan adakes ti pagbanagan tayo. Manong, Wen gayam. Ti anak ko. Kumusta? adada pay lang iji bantay. Siyak lang tinagturod asim malog. Gaputa kayat kayo ang makita. Kayat ko maamon no anya tinapasama kada kayo. Ay, Sige Manong. Idasaran ka iti kanam. Amo ka mabisin ka unay. Kalpasan na. Aginanakan. Anya ti aramidon tayo itan bangsalan. Agawit tayo ka din. Tapanag ko na kat awanan ti parikot. Nasken nagsigurado tayo. Simbalog nilinaya. Ket aging gaita saan pa'y anagsublay. Ti kunana, urahin tayo kano ti panagsubli na. Sa tayo to agsubli iti babalay tayo. Ay, kasta aya. Inasinay. Linaya, kumusta ti simmanugam? Anya ti madamag kaanakan. Mabalin tayong ti agawid. Inasinay. Angkel. Mala, aginana ka pa'y balasang ko. Tanabambanog ka. Kalpasan ti panaginanam. Sumalog tayo. Mayat tikas to'y abiyag tayo, kakadwa. Uminom tayo ti tapoy. Oh, nakir. Minum tayo. Agrambak tayo. Nay maglakit din. Tasahan tayo asimurot iti rangit. Amangan, no at tapay na sugatan kada tayo. Ngano da? Pwede ti gunam. Iso asigigit di. Uminom tayo. At umat ti pulutan tayo akarnit alingo. Taday da, agir. Pwede tayo da. Kastoy ti aramidan tayo, kakadwa. Saan tayo nga itulok? At ipagayatan ni Manayon ti matultulok. Oh, nakir. Sige, bagtaw. Bukbukam day ta ungot iti tapoy.
Tao minumakbay! Matumbal, Agir. Wen, kagpeso. Uminom ka na, Agir. Wan kayam. Manipod ita. Kayat ko. At iyawag yo kanya. Ket amo. Didak birngasan iti akir. Tasyak. Ti pangulo yo ita. Un, amo, Agir. Matumbal. Kasta! Nakaawid amin ng dagiti nagbakwit ije bantay, manong manayon. Nasaya at no kasta linaya. Saan kan sapay anak ka ina na manayaw? Rumbeng nga ginanakan. Uwan hanggan. Ngamjak ngamin makaturok. Gapot na pampanunutag ti mapaspasama kita. Manayaw. Alakit din, manong. Pilitom ti maturog, tapno makainana ka. Ket ti anak mo, di mo pagdanagan. Gaputaadda kami kani Uncle Bangsalan ang mga aywan ken kuana. Sige linaya. Ket agyaman ak unay. Gaputadda kayo ang mga aywan itanak ko. Panawan kayo pa'y nga ron dito'y paraangan. Tainak aginanan. Wan, manong. Ket aglutok iti taraon. Manipod iti ubas, Pangulo. Uminom ta. Sige, Akliw. Kasano nga ta napasamak ti kasjay. Yan niya, Pangulo. Pampanunutak lang, Akliw. Apay nga ammo dagiti taga sinamar ti iraraut tayo. Iso na isaganaan da. Wan nagpaiso, Pangulo. Insaganaan da ti iraraut tayo. Kat inururay da tayo iji nagbeddengan. Pangulo. Saan nga ta? Nga da nakastrek dito sa guday, nga espya. Ispya? Wan, Pangulo. Dahita ti hatap ko. Nupudno man dayta, Akliw. Di tay ipalubos nga danto pa'y makastrek dito'y saguday nga ispya. Apay, anya ti ibagam kulig ko. Pinayaban nak iti kalapaw ni Ina Damay. Apay, pinanawan dak dito'y kalapaw nga agin inana. Taan niya kumati aramidak. Apay, di na ka di pa kumustaan no si kakarad kadak lang ang nagawid. Di mo ikuyod ti buhok ko! Nabanugak gunday. Adto'y ti tsaam, manong manayon. Agtsaa ka, kabayatan anapudot pa'y. Agyaman ak linaya. Ibagam no mabisin ka, taidasaran ka iti kanam. Sa anak ang mabisin. Kalpasan ti panagtsak. Rumwarak. Tamapanak iti kalapaw ti may sana pasag akalugaran tayo. Gapgapok ijay, manong. Napanak nakipagladingit. Kat, kasta unay asangit ti asawa di pimusay. Saanin ang mabalin ti kastoy. Isuanas kanya agsanay manin dagiti amin alalaki dito sinamar. Rumbag amasanay da amin iti panakilaban. Kasayaatan dayta, manong. Uray siyak, kayat kumati agsanay. Anya,
Awan dakas na. Saan ka di, Manong? Sige. Nasaya at matngarod no kasta, Linaya. Itahan nyo ti lumabas, kakadwa. Anya tararamitin nyo. Magin-inom kayo, ititapoy. Anya kuma. Agladladingit ti sinamar. Gapo iti pupusay ti may sakadwa tayo anak kiranget. Ngamda kayo. Agragragsak kayo ditoy. Rumbeng nga adda kayo ijayan ti pimusay. Ama kipagladladingit. Awan bibiyang mi itinatay. Anya. Naragsak kami. Gaputawan tinasugatan kata kami. Amom no apay. Gapo, dasaan kami anak iranget. Anya. Apay. Awan ka di ti karbangan ming agkad-kad iti pagayatam, ha? Kaya't naasawan day ta akir. Adi kay timulong anak kiranget. Apay. Pinilitan ka di dayta, ha? Sige. Adda kada kayo daytan. Awan mon manayon. At damanan pimusay ngay turayam. Amen. Awan na mom apangulo. Anya ti madamag, iti panang raot yumanan, ijay sinamar. Nagsanod kami, bagat damay. Gaputa ado tinapasag, ken nadangran kada kami. Ay, Ngam saan ang mabalin? Nasken nagbaligi kami to, inton sumaruno. anya ti plano ni Pangulo Kulig-o. Awan pa'y tinaybagana. Ngam sigurado, rumaut kami to manen. Kasta ka de. Saan nagsardang ni Pangulo Kulig-o? Aging gasa na mapasamak ti kayat na. Ala, inakon aklew. Labsan kan dito'y paraangam. Agure ka. Anya dahi ta nakalaba sinusuon mo, bakit damay? Kamuti. Ala, ibingayan nak. Day talagayam. Sige, mabiit laang taibingayan ka. Adto'y ti kamuti, gunday. Ibingayan ka. Agyaman nak ina. Adda ka didita kalapaw yun ni Kulig-o. Rimor itay ina. Diyak ammo ti tinurong na. Adda posibilidad na arautan damanan ti sinamar. Anya? Kasta ti kuna ni Aklew. Nagsarita kami itay. Kasano dayta no bilang tapod no. Ina damay. Baka amwam ka di manan ti sinamar. Wan, ina. Ngam gunday, agpagad ka balasang ko. Sana balen. Tinapatag. Maipakaamok day taabanag ijay sinamar. Naitabo ng ti kadwa tayo anapasag. Manong manayon. Well, Linaya. Di plano yu apa nagidaton. Saan ka din ang mapasama? Dayta ti sumaruno ang mapasamak. Manong. Kasaritak dagiti kalugaran tayo. Tamatuloy yun ti panag... Nataramidan tayo, Pangulo Kulig-o. Nasken agsanay tayo itiranget. Kasayaatan dahi ta, Pangulo. Umungam amin dagiti lalaki dito'y saguday, Aklew.
tagsanay tayo itilaban. Matungpal, Pangulo! Ala nga ron, Pangulo Manayon. Asikaswan tayo ti panagidaton. Wen, ina sinay. Dasayaat nga rod no kasta. Sapay ko mataawan manen ti mangriribo kada tayo. Sapay kumaina. Ay, apay akastoy, Pangulo. Kumarka rumatan ti dakes ama paspasamak. Natal na tayo dito sinamar, ina. Ngam umay na tayo matrautin dagiti tagasaguday. Ti malagip kaw, apa nagrangat ti sagoday kan sinamar. Kat nabayagan at Chimpaw. Chimpaw, pailaang day disihon. Apangulo dito'y sinamar, nga apong mau manayon. Wen, ina. Malagip ko dayti. Ubingak pa'y ide. Katita, rimmaot ti tagasaguday. Iti anyaga po akasta ti ar-aramidan da. Pangulo Manayon, rombeng nga agsardengan ti kastoy ama paspasamak. Wen, ina. Kasta ti kasayaatan na mapasamak. Kat sapay la kuma, tapumayso. Agsarsarita da aklew kan kuligo. Nasken amang ko ti pagsarsaritaan da. Agparparik na kanyak nga adamanin da sa panggapda. Masit kakida. Kadyak agpadlawa. Nasken amang ko. Nganyaman ti pagsarsaritaan da. Saan tayo ngagsarda nga mangriribok ije sinamar, akliw? Di tayo idasardengan. Sigurado nga ituloy dati agidaton. Anya, ti aramidan tayo, Pangulo. Riribukan tayo ida. Pangulo. Isoanasken nga adagis pya itamet laeng ije sinamar. Taamon na, no kaano ang mapasamak ti panagidaton. Siya ko na mismo timapan, Pangulo. Nasayat launay, akliw. Nigunday, Pangulo. Natumba. Anya ti aramiden ni Gunday, dita. Anya ti aramiden ni Gunday, itiday ta agundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika ken iti direksyon, June Ribotazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC,
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon.